үс жылмының алынды тархын үгіретчез Андрей Анжиганов таптан турат туризм жолын асып алған. Хайзынзар орындығы хакастырының ызық жерлері кіргінер. Прай 15 құмыртқылық орын. Жолының ұзыны тізің, чейбіргекі километрге тегінілген. Ол палған алдың басталып, хазың имкілді тосылча. Мінді Черчаяның сілінің пазы хайқыздық орынларының танысқан чонға, күлді суға сомырға оңдай перілжен. Амды жақсы керек тоқтап барырға түй. Мында күшезір істік шерия, тағы мында арық ринді күл, кізлерге тынынырғы мында нема условия ходетегі шоғыл. Тура керек оларға, баня керек, душевой немал керек. А ана идіргі, менің ақшы шоғыл, амда грантер піске турит. Туризм кем айрысы перебезелер пыстаңа нема асқыс аймағында. Пүл пірепші ал болған пір грант, а пасқаларына перебезелер. Мындығда сетіктен істерсі қысалар Андрей Анжигановтың жоғының туризмді пістің жерді теледірге оға келістері проект болча. Черсаян піске поздың испайын прайс айына салып берген, аны көдіріп ортылы чолға салып зыры қалды. Егіпу чорықты, ызық орындардың пасқа им суғыларда парлар. Орынды адылшы тадырдың аржан суғ. Мында көшше зірпустарыңыр харысу жықақшы, шістінші. Хоман чистенче. Ну, им нексу. Кискек там полосе пупили, ахшица. Казатирнен, нема агарлыдым тоже кумес полосе. Ахши чит спинчтканан пасха. Туризм на иптек тили дырге орндага чонан стачохали тынгарыг полча. Пистын чогу пистек иричили палганан сыр арзындага элик дастачан жирны. Позы пистын ух кезлеры арагасчан паза сөпсап тюкчан орынға айлындыр палганар. Прай неме хозы гранд хостеры темнен баннерлерін прай одып сханар, сарчынын кеспарып сханар. Че идынче кезе холын пост түзірілбеске күстінче. Изық черлеріні арғылып, чоның плезін мұның мындар алғыдырға пөкінче.